Ленченко эшләгән ике портрет бар фондта. Кызыклы. Шуннан Илдар Бикбулатов эшләне портрет, зур портрет бар һәм бuna бәләкәй генә эскиз. Мин уны хатта бында алып килдем күрһәтергә һеҙгә. Бuna Илдар Бикбулатов эшләгән бәләкәй генә портрет. Күптәнге инде ул. Әлбәттә, бында миңә бер 20 яшь булган микән. Сак кына күбрәк микән. Миңә кызыклы ниндәйрәк портреттар эшләрдәр икән. Күпмегә үзгәргәнмен икән, төрле тиклем тулкынлану бар. Студияла мине нимә көтә икән. Яшь рәссамнар менән аралашу, бүгенге көн яшьтәре нимә уйлайлар икән, нисек эшләйләр икән, шуны белү һәм миңа калһа бу кызыклы әңгәмә булырга тиеш дип уйлыйм. Хәлдәрегез нисек? Аллага шөкер. Әлегә һәйбәт. Нисек килеп еттегез? Бик етез генә. Таңсулпан апай, мин Айсилә булам, Касим Дәүлеткилдиев исемендәге гимназияһынан килдем. Һеҙ бала саҡтан уҡ артист булам тип хыяллана инегеҙме? Моғайын шулай булғандыр. Әммә артист кына тип түгел, минең бәләкәй саҡта мин тарихсы булырға теләгәйнем, шунан археолог булырға теләгәйнем. Тағыла парикмахер профессияға оҡшай ине миңә. Бейеүсе булырға теләгәйнем. Һәм шуларҙы барыһын да бергә ҡушып уҡмаштырһаң, моғайын артист килеп сығалыр. Шуға күрә артистлыҡҡа уҡырға киттем. Минең әсәйем йөклө сағында улар спектаклгә барғандар. Салауат театрының артисттары килгән Дәүләкәнгә гастроль менән. Улар спектакль ҡарауҙан һуң, күрәһең, бик матур спектакль булғандыр. Мин дә донъяға килергә булғанмын, күрәһең. Сөнки әсәйемде балалар табыу йортона алып киткәндәр спектакльдән һуң. Инде донъяға килгәс, таң алдынан донъяға килгәнмен һәм миңә өләсәйем Таңсулпан дигән исем биргән. Кемгә күберәк оҡшағанығыҙ? Атайығыҙғамы, әсәйегеҙгәме? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы мин атайымды күреп белмәйем. Мин 3 йәштә саҡта ул һыуға батып үлә. Атайымды мин өләсәйемдең һөйләүе буйынса һәм әсәйемдең һөйләүе буйынса гына нисектер күҙ алдыма килтереп һәм фотолардан беләм. Былай уны белгән кешеләр әйтәләр, атайыңа тартҡанһың дип. Мин үҙем әсәйемә оҡшағанмындыр дип уйлайым. Заманында минең атайым педучилищела уҡығанда Шатмуратты Ҡарлуға спектаклендә уйнап йөрөгән тиҙәр. Әсәйемдә лә был артистлыҡ һыҙаттары бар ине, өләсәйемдә лә бар ине. Әммә улар был юл менән китмәгән. Моғайын, һәр береһенән саҡ ҡына алғанмын. Атайым мин туғас пианино алып биргән миңә, ҡыҙым музыкант булыр дип. Өләсәйем әҙәбиәт менән шөғөлләнергә һәм әҙәбиәт өйрәткән миңә күп кенә. Уҡырға ярата инем. Шулай уҡ тарих ярата инем. Археолог булырмын, бәлки дип 5-нче кластарда әҙерләнә инем. Әммә һуңынан инде мәктәпте бөткәндә мин мотлаҡ артистлыҡҡа барырмын дип көтәллай башланым. Яратҡан уйнығыҙ ниндәй? Яратҡан уйыным театр уйнау. Без бөтә күрше балаларҙы йыйып, без спектакльдәр ҡуя инек. Хәтеремдә беренсе телевизор килгәс тә, өләсәйем алып ҡайтты. Бездә телевизор бар ине һәм күрше-күләндә юҡ ине әле. Һәм бөтә бала-сағалар беҙҙең өйгә киләләр ине, йыйылалар ине телевизор ҡарарға. Өләсәйем ҙур тас ҡуйып, аяҡтарығыҙҙы юып керегеҙ дип уларға әйтә торғандар. Сөнки улар ялан тәпә урам буйлап йүгерәләр. Аяҡтарын юып, кереп ултырып, иҙәнгә теҙелешеп ултырып, телевизор ҡарай инек. Һәм шул да ҙур бәхет ине ул барыбыҙ өсөн дә, сөнки беҙ ниндәйҙер яңылыҡ аса инек үҙебеҙ өсөн. Минең исемем Фәнил. Ҡар? Эйе, саҡта.
Бала сақта ашағаным бар ине. Соңынан ауырып ятқаным да бар ине. Өлесейм мен әрләйіні бұның үшін. Толсупан апай, менің есімім Айзада, мен Қасим Дарулет Килдифисіндегі гимназияханан. Һеҙ тәүге спектакльгеҙҙе, ролегеҙҙе эшләйһегеҙме? Әлбәттә. Әлбәттә эшләйем. Был инде 4-нче курста укыганда, 4-нче курстың аҙағында булды. Лек Валерьевич Валеев, ул вакытта ул Башҡорт академия драма театрын етәкләй ине. Назар Нәжмиҙең «Гармунсы дус» исемле спектаклен ҡуя ине. Һәм шунда төп ролгә, Гөлъямал роленә ул мине саҡырҙы. Һәм был минең тәүге ролем, ысынлап та күңелгә лә ятышлы булды. Һәм ул озон ғүмерле булды. Сөнки уны бында телевидениеға төшөрөп алып, бына инде 30 йылдан ашыу күрһәтәләр. Һәм мин үҙемдең йәш сағыма кире ҡайтып, бына ошо спектакльде ҡарай алыу мөмкинселегенә ирешәм. Минең исемем Йондоҙ. Тансулпан апай, Бабич фамилияһын йөрөтөү нисегерәк? Яуаплы тип әйтер инем, сөнки беҙ бер тоҡомдан. Шәһзада Бабичтың һеңлеһе, бер туған һеңлеһе Фәсәхәт апай заманда шәжәрә яҙып ҡалдырғайны үҙ ҡулы менән. Һәм унда әйтелә, Мөхтәр Бабичтың 5 улы булған. Илекәй иш алды, иш булды, иш килде, Ғайнулла. Минең атайымдың буыны беренсе улынан Илекәйҙән китә. Икенсе улынан иш булдынан Ғилван, шунан Мөхәммәт Закир, шунан Шәйхзада тыуған. Һеҙҙән йыш автограф һорайҙармы? Юҡ, балаҡайым. Юҡ. Элегерәк һорайҙар ине, мин актриса сағымда. Мин Башҡорт академия драма театрында 30 йыл эшләп, хәҙер инде фақат уҡытыу эшенә генә күстем. Шулай булғас, йәштәр танымайҙа үтәләр. Минең исемем Вадим. Сәхнәлә уйнау, әллә уҡытыусы булыу ҡыйын булдымы? Һәр шөғөлдөң үҙенең ауыры яҡтары бар һәм еңел яҡтары бар. Әммә минеңсә уҡытыусы булыу яуаплыраҡ. Әгәр дә һин артист булараҡ үҙ-үҙең өсөн генә яуап бирәһең икән. Уҡытҡан саҡта, әйтәйек, бына быйыл мин 2 төркөм сығарам, унда 12 кеше башҡорт төркөмө артисттар, 15 кеше рус төркөмөнән. Һәм әлбиттә мин уларҙың һәр бере өсөн яуаплымын. Улар ниндәй билдәләр менән имтихандарын бирәләр, нисек эшкә урынлашалар һәм артабан нисек эшләп китәләр. Һәр береһе минең өсөн ҡәҙерле, яуаплы. Һеҙгә оҡшағандар, уҡыусыларға һеҙ гел генә 5-тәр ҡуяғыҙ. Мин ғөмүмән йыш ҡына 5-тәр ҡуйырға тырышам. Сөнки 5-ле билдәһе ул бит ҡанаттар ҡуя. Һәм үҙ-үҙеңә ышаныс уята. Әгәр дә һин талапсан булып уҡыусының һәләтен һындырыуың бар бит. Шуға күрә 5-ләрҙе ҡуйыу миңә рәхәтрәк. Толсупан апай, студенттар һеҙҙең менән серләшәме? Серләшә. Ҡайһы берҙә. Һеҙ ҡаты уҡытыусымы? Ҡаты тип уйламайым. Мин улар менән дуҫтарса һөйләшәм. Һәр ваҡытта ла уларҙы аңларға тырышам. Һәм әлбиттә улар менән ниндәйҙер контакт булдырырға тырышам. Әммә талапсан дип уйлайым. Сөнки әгәр дә улар дәрескә йөрөмәйме яки ялҡауланып китһәләр, мин уларҙы әлбиттә әрләйем. Бына һеҙ үҙегеҙҙең студенттарығыҙҙың хәләтен нисек күрәһегеҙ һәм кастинг һеҙҙә нисек үтә? Бик һәйбәт һорау. Беҙҙә кастинг дип аталмай ул, имтихандар. Ул 3 турда үтә һәм һәр бер артист булырға теләгән һәм беҙгә килгән абитуриент беренсе турда ул уҡып күрһәтә, басня, проза һәм шиғыр.
сәхнәнән укый, икенче турда ул уйнап күрһәтә, өченче турда без уның белән фикер алышабыз. Абына һәм уйнап күрһәтәтинегез, сәхнәлә берендә этюд куямы? Этюдтар куялар, әйе. Аралбаевтың Қаралтау тотқан поэмаһын сәхнәләштеһегеҙ. Унда ниндәй отош бар һеҙҙең өсөн? Был спектакльдә? Әйе. Отышы нимәлә? Был әлбиттә эксперименталь әйбер. Поэманы сәхнәгә сығарып уйнау был бит әле күрелмәгән әйбер тиһәң дә булар. Сөнки театрдарда уның менән күп эшләмәйҙәр. Бына студенттар менән академияла быны эшләй алдык. Шуныһы менән отошлыдык дип уйлайым. Абына һеҙ кире сәхнәгә ҡайтыр инегеҙме? Был минең өсөн бик ҡәҙерле һорау. Бөтөнләй үк ҡайтыр инем тип әйтә алмайым, әммә әлбиттә ниндәйҙер үҙем теләгән матур роль булған хәлдә әлбиттә уйнар инем. Хәҙерге мәлдә ниндәй артист оҡшай? Ну, ниндәйҙер бер артист дип әйтмәҫ инем. Әйтәйек, сител артисттарынан Мэрил Стрип, Джонни Депп. Һеҙгә лә оҡшай, име Джонни Депп? Сөнки ул Рәсәй артисттарынан Миронов, Маковецкий, Машков. Улар уже классик булып бөттөләр инде. Яратып уйнаған ролегеҙ ниндәй ине? Ролде яратмай уйнау мөмкин түгел. Әгәр дә һин роль өҫтөндә эшләйһең икән, әгәр дә ул бик ҡатмарлы бирелә икән, тимәк һин уны икеләтә, өсләтә яратаһың. Әгәр дә ошо ролде ысынлап та китереп сығарһаң һәм тамашасы күңеленә юл алһа. Ниндәй роль ауыр һеҙгә бирелде? Ниндәй роль ауыр бирелгән икән? Юк, һәммәһенең дә ниндәйҙер ҡаршылыҡтары булды, әлбиттә. Әммә улар миңә хәҙер барыһы ла ҡәҙерле. Әйтәйек, бына шәфәҡте алайыҡ, ай тотолған төндә. Әлбиттә, bunday драматик ролдәрдә сәхнәнән үҙеңдең һөйгән кешең үлгән икән тигән хәбәрҙе ҡабул итергә кәрәк, әйме? Һәм һин уны ысын күңелдән бит күҙ йәштәрең менән һин ҡайҙа тип юлмырҙа тип иларға кәрәк сәхнәлә һәр ваҡытта һәм ихлас булып. Һәм әлбиттә һин уны былай тыштан ғына уйнап күрһәтә алмайһың, сөнки һиңә тамашасы бер ваҡытта ла ышанмаясаҡ. Әлбиттә уны бына һәр ваҡыт, һәр бер спектакльдә беренсе тапҡыр итеп, ҡабул итеп уйнау. Бына шуныһы әлбиттә беҙҙең актерлыҡ профессияһында иң ауыры тип уйлайым. Һеҙ ролгә тиҙ керәгеҙме? Ролдың ниндәйе бит? Хәҙер мин балаларға ролгә нисек тиҙ керергә тип өйрәтәм. Үҙем белмәйем, заманында бәлкем ауыр да булғандыр, еңел дә булғандыр. Ай тотолған көндә спектаклендә һеҙҙең холҡоғыҙ һәм Зөбәржәттең холҡо оҡшашығыҙ бармы? Бар тип уйлайым. Ни тиһәң дә һәр бер ролдә һинең ниндәйҙер сифаттарың барыбер кире китә. Артист профессияһы моғайын шуның менән ҡыҙыҡлылыр да, һин төрлө яҙмыштарҙы кисерәһең. Уларҙы кәүҙәләндерәһең сәхнәлә һәм үҙең дә ошо яҙмыштарҙы үткән һымаҡ. Бына мин ишеткәнем бар, сценическое лицо тиҙәр. Шул булһа, һин артист булып китә алаң. Шул ысынмы, әллә улай булмаһа ла мөмкинме? Сценическое лицо. Әйе. Сәхнә иде. Беләгеҙме, ысын артист булыр өсөн миңә ҡалһа, һин ысынлап та ихлас булырға тейешһең һәм башҡа кеше урынына үҙеңде ҡуя алып, һәр бер уйҙырма әйбергә ышанып, шуны ысын барлыҡ итеп, ҡабул итеп, тамашасыға шуны ҡайтарып бирергә һәм әлбиттә шуны дөрөҫ итеп уйнарға һәм энергетика кәрәк уның өсөн.
Әлбиттә. Бына әгәрдә ошоны сценическое лицо дип әйтһәгез, мөгаен шулайдыр. Спектакльдәргә еш йөрисегезме? Юк, кызганычка каршы еш йөрмәйм. Кызганычка каршы күп вакыт спектакльдәр мине ыңгай тәэсир итмәй. Расстраиваться итеп кайтам. Шуга бик еш йөрмәйм. Әгәр дә һин профессияла озак вакыт булаһың икән, һин етешсезлекләрне күп күрә башлайһың. Был ере килеп җитмәгән, теге ере килеп җитмәгән. Был әлбиттә ыңгай тәэсир итте. Чөнки без спектакльдәргә бит уның истәлеген генә карарга йөрмәйбез, әсәрдең. Гомумән артистның уенын, режиссерның куелышын, художниктың эшен һәм һәммәһендә ул сәнгать булып йетлеккәнме был спектакль, әмма юкмы? Сәнгать нимә ул? Сәнгать. Әйе. Был тормышты матурларга тырышкан, идеалды бүләк итә алган әйбер дип уйлыйм. Бит бар спектакльдәрдә ла сәнгать дип әйтә алабызмы? Юк. Юк. Ни өсөн? Сәнгать булырга тырышалар, әлбиттә. Чөнки был инде профессияга бәйле. Бына сәнгать булып йетлеккән, камилләшкән спектакльме ул, картинамы, ул һәр вакытта булмай. Бына театр булмаһа яшәп буламы? Яшәп була, әлбиттә. Яшәп була, әмма театр менән яшәү күңеллерәк. Һеҙҙе Һылыуҡай конкурсында жюри итеп күп күрәбеҙ. Һеҙ үҙегеҙҙең яҡын кеше һораны тип балды күберәк ҡуя алаһығыҙмы? Юк. Юк, бер ваҡытта ла. Минең өсөн ғәҙеллек тәү сиратта. Карьерамы или ғаиләме? Беләгеҙме, бына һеҙҙең йәштәрҙә мин үҙ-үҙемә ошондай хәтеремдә шундай һорауға үҙем яуап биргәйнем. Әгәр дә кем дә булһа минең театрда эшләүемә, актриса булыуыма ҡаршы төшһә, мин был кеше янында бер ваҡытта ла булмайым дип. Әлбиттә, минең эшем ул тәү сиратта. Сөнки бына яҙмыш дигән әйбергә кире ҡайтып, әгәр дә һеҙ ихлас ошо эшегеҙгә биреләһегеҙ икән, ул бит һеҙгә Хоҙайҙан бирелгән юл. Ул һеҙҙең яҙмышығыҙ. Әгәр дә һеҙгә талант бирелгән икән, башҡаларҙа булмаған талант һеҙгә бирелгән икән, тимәк, һеҙ ошо юлды үткәндә ошо эш менән фәҡәт шөғөлләнергә тейешегеҙ. Ни тиклем ауыр булһын, ни тиклем ҡаршылыҡтар булмаһын, барыбер. Кемгәлер, мөғайын, ғаиләне генә өҫтөн күреү, бәлкем яҙмыштары шулайҙыр. Һәм бер ваҡытта ла мин уны кәмселек итеп күрмәйем. Кемгәлер был иң ҙур вазифа. Кемгәлер сәнғәткә, яки фәнгә бирелеү, яки башҡа өлкәлә эшләү, унһыҙ ул үҙенең тормошон күрә алмай. Минең исемем Алсын, минең бер һорауым бар. Ялсын? Буш ваҡытта нимә эшләйек? Бик ҡатмарлы һорау бит әле. Буш булғаным юҡ. Алсын, сөнки минең эш ваҡытым сәғәт иртәнге 10-дан киске 10-ға тиклем. Күп ваҡыт. Әгәр дә саҡ ҡына бушаһам, мин ейәнем менән булырға тырышам. Минең 10 йәшлек ейәнем бар. Дауыт исемле. Ейәнегеҙҙе үҫкәс кем итеп күрәһегеҙ? Ул әле бала саҡта ул бик ныҡ һүрәт төшөргә ярата ине. Әле тарих менән ҡыҙыҡһына һәм гитарала уйнай.
атаһы кинорежиссер буларак, ул мөгаен бәлкем кинорежиссер булырмын дип әйтә. Әмма уның артистлык һәләтләре лә бар. Телевизордан кемде күрә, ул шундук пародировать та башлай. Сулпан апай. Әйе. Әкияттәр каршынагызмы? Әкияттәргә? Әкияттәргә кая беренә ышанам. Нинди әкияттәр бар? Ул әкияттәрде мин яратам. Бала сакта бәлкем ысынлап та шулай булган икәндер дип уйлыйм. Әкият бит ул тормыштан алынган, әмма унда бик күп халык үзенең хисләрен, тойгыларын кушып һөйләгән. Һәм һәркем үзенчә һөйләй бу әкият. Һәм шуга күрә бу әкият инде ниндәйдер зур энергетика менән килеп җитә һиңә. Шуга күрә әкияткә ышанмай мөмкин түгел. Буны рәхәтләнеп тыңлайһың һәм балаларга һөйләйһең. Әзгә ниндәен хураз күбрәк охшай? Янһүрәт мультфильм. Аха. Ну, Диснейдың мультфильмдары мөгаен. Чип и Дейл, Нейдер, Король Лев. Һеҙҙең өйҙә хайвандар бармы? Хайвандар, бесәй бар. Нисек исеме уның? Исеме... Қалай ҡапыл башымдан сыҡты. Тәс. Тәс. Таңсулпан апай, бына һеҙ һыйыр һауғанығыҙ бармы? Һауып ҡарағаным бар, әммә ләкин килеп сыҡманы. Таңсулпан апай, һеҙ спорт менән шөғөлләнәһегеҙме? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бына хәҙер инде спорт менән шөғөлләнергә ваҡыт бүлә алмайым. Быныһы минең зур етешһеҙлегем, аңлайым. Әммә әле бына быға тиклем ниндәйҙер йога күнекмәләре менән шөғөлләнәйем. Йәй көнө йөҙөргә яратам. Һеҙ нимә ашарға яратмайһығыҙ? Нимә ашарға яратмайым? Әллә нимә ашарға яратағыҙ тип һорайыңмы? Мин күп ашарға яратмайым. Әгәр дә күп ашаһам, ауыр була. Әҙәҙләп бөтә нимәне лә ашайым. Һеҙ кәнфит яратаһығыҙ? Кәнфит яратам. Мороженое? Мороженое ла яратам. Һеҙгә ниндәй кино оҡшай? Ниндәй кино? Фәлсәфәһе булған кино оҡшай. Уны ысынлап та бына уйлап ҡарарға мөмкин булған кино миңә оҡшай. Китап уҡырға ваҡытығыҙ бармы? Табам. Һеҙҙең иң яратҡан китабығыҙ бармы? Иң яратҡан авторҙарым тип әйтер инем. Сөнки әлбиттә мин рус классикаһын яратып уҡыйым. Һәм кире ҡайтып, яңынан уҡып та яңы әйберҙәр асам. Әлбиттә ул Чехов, Достоевский, Толстой. Үҙебеҙҙең ерле авторҙарҙан Мостай Кәрим. Минең яратҡан авторҙарым. Ни өсөн улар һеҙгә оҡшай? Сөнки үҙ күңелемдә мөгаен ниндәйҙер параллель дип әйтәйемме, шундай тойғолар табамдыр был авторҙарда. Шуға күрә уларҙы сәхнәнән уйнарға ла, һәм уларҙың әсәрҙәре буйынса пьесаларҙы ҡуйырға ла ифрат яратам. Икенсе телдәр беләһегеҙме? Икенсе телдәр беләһегеҙме? Икенсе телдә һөйләшә беләмме? Русса. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы башҡа сит телдәрен белмәйем. Нисә матур күлдәгегеҙ бар? Нисә матур күлдәгем? Да, актриса булған саҡта әлбиттә байтаҡ ине. Һәм мин был йәһәттән концертный күлдәктәрҙе нисектер үҙем уйлап художник модельер менән бергә ижад итергә ярата инем. Хәҙер инде ул замандар үтте, шуға күрә азайҙы минең матур күлдәктәрем. Һеҙҙең матурлығығыҙҙың сере нимәлә?
Бына әйт нинди комплимент. Рәхмәт инде. Мин был турала уйлаганым да юк. Сынлап әйтәм, безнең заманда мин матур дип йөрү оят ине. Безне тәрбияләнделәр шулай, һин эшләргә тиеш, эшең менән күрһәтергә үзеңнең шәхес булуыңды, матурлыгыңды, эске матурлыгыңды. Тышкы матурлык менән генә мавыгырга оят. Хәзер караштар үзгәрде әлбиттә. Һеҙҙең өсөн ул дөрөҫмө? Минеңсә, был гармонияла булырга тиеш. Эске матурлыкта, тышкы матурлыкта. Әгәр дә тышкы матурлык менән генә мавыгып, һин күңелең матурлыгы тураһында уйламайың икән, был буш кулык була. Яҙмыш нимә ул? Әдәм балаһы бит дөньяга килгәндә үзеннән үзе генә түгел, үзеннән үзе генә барлыкка килмәй. Уның атаһы әсәһе була. Димәк, ниндәйдер характер менән туа. Һәммә Худайдан бирелгән дә ниндәйдер таланттар була. Буны әйтәйек, һеҙҙеке күк. Һеҙ бит ни өсөн һеҙ рәсем төшөрергә ярата. Һәр кемгә бит ул һәләт бирелмәгән. Димәк, был һеҙҙең яҙмышығыҙға ла йоғонто яһай. Ул һеҙҙең юлығыҙҙы аса. Һәм ошо юл менән китһәгеҙ, әлбиттә, һеҙ алдан бирелгән яҙмыш дип үҙегеҙгә үҙегеҙ шулай дип әйтә алаһығыҙ. Бына ниңә яҙмыштан уҙмыш юҡ дип әйтәләр? Шулай дип әйтәләр инде, сөнки бына безнең спектакльдә яҙмыштардан уҙмыш бар дигән исеме бар ине. Һеҙ белмәйһегеҙҙер инде уны. Бәлкем телевидениенан күргәнегеҙ бардыр. Мостай Кәримдең «Оҙон оҙаҡ баласаҡ» повесе буйынса ҡуйылған спектакль ине ул. Заманында 79-нсы йылдарда ул барды, һәм мин унда Аҡ йондоҙҙо уйнадым. Ул спектакльдә яҙмыштардан уҙмыш бар тип аталды. Әгәр яҙмышың оҡшамаһа, нисек унан уҙып буламы? Нисек хәл итергә мөмкин? Һин бик күп яҙмыш тураһында уйланаһың, ахыры. Яҙмышың оҡшамай тип, әлбиттә, әҙәм балаһы бит көслө булырға тейеш. Әгәр дә ҡаршылыҡтар күп күрәһең икән, уларҙы нисек үтергә, нисек үҙеңә юл һалып, һәм үҙеңде үҙең ихтирам итерлек, һәм үҙеңдең яҙмышым тип ҡабул итергә өйрәнергә кәрәк. Һәм был әлбиттә теге нимә булһа ла күнәм дигән әйбер түгел, ошоно үҙең төҙөргә өйрәнергә кәрәк. Бына яҙмышыңа күнеү ул ҡол булыу тигәндә аңлатмайҙыр ул? Юҡ, аңлатмай әлбиттә. Тынсулпан апай, һеҙҙең өсөн мөхәббәт нимә ул? Мөхәббәт. Бында барыһы ла эшеңә булған мөхәббәттең, яҡындарыңа булған һөйөү хистәре, шуныһыҙ бигерәк тә рәссам яки артист йәшәй алмай. Мөхәббәт ул үҙеңдең яратҡан кешеңдең кисерештәрен дә ҡабул итә белеү һәм уртаҡлашыу тип уйлайым. Яраттым тип беренсе тапҡыр кемгә әйттегеҙ? Яратҡан кешеме. Кемгә ул? Сер булып ҡалһын. Ярай. Нисә йәштә егеттәр оҡшай башланы? Нисә йәштә егеттәр оҡшай башланы? Моғайын, 2-нсе класста микән. Һеҙгә иң матур сәскәне кем бүләк итте? Мин иң матур сәскә дип күрәм яҙ көнө шоморт сәскә атҡанда. Һәм йәштән егеттәр килтереп ҡуялар ине йоҡонан тороуға букетты болдор төбөнә.
Әсәйем мине уяттырга кергәндә, тур, ана һиңә сәскә килтереп куйгандар дип әйтә торгайны. Шуннан бирле белеп, хәзер минең студентларым да шомырт сәскәһен китерәләр. Язмыш тураһындамы тагын? Юк. Мәңгелек нисек була ул? Әгәр дә һин төндә күккә караһаң, унда йондыздар. Касанда булһа, ошо йондыздар бөтенләй бөтер дигән уй, бөтенләй бит башка килмәй. Бына был мәңгелек. Бына вакыт мәңгелеге, җиһан мәңгелеге. Уны бит кеше акылы менән аңлап булмай, чөнки ул теге без кабул иткән трехмерный сознание гына түгел. Әдәм балаһының яне лә мәңгелек диләр. Без бер тапкыр гына килмәйбез йер йөзенә. Без яңадан кайтабыз. Һәм миңа калһа, мин касандыр бында яшәп киткәнмен һымак. Тормышыгызды өр-яңынан үзгәртергә тура килгәне бармы? Өр яңынан үзгәртергә? Үзгәртергә. Әлбиттә, бына 30 ел актриса булганнан һуң сәхнәдән китеп, өр яңынан яңа профессия башлау, ул үзгәртеп кору дип тә әйтергә мөмкин. Бер өлкәлә булһа. Еңел түгел. Әмма эшләү мөмкин. Һеҙ кешен кәңәшенә ҡолаҡ һалаһығыҙмы? Һалам. Үҙегеҙ кәңәш бергә артаһығыҙмы? Кәңәш, әйтәйек, эш буйынса икән, мин кәңәш бирәм. Һәр вакытта, көндә. Бына тормошта ниндәйҙер ваҡиғалар булған хәлдә ҡыйынһынам, сөнки кәңәш биреү ул бик зур яуаплылыҡ, әлбиттә. Һеҙ кешегә тиҙ ышанағыҙмы? Ышанам. Мин һәр кемдә уның яҡшы яҡтарын беренсе сиратта күрергә тырышам. Әлбиттә, был күҙ йомоп ышаныу түгел. Әммә һәр кемдең дә яҡшы яҡтары ла, кире яҡтары ла бар бит. Һеҙ изгелек күп эшләйһегеҙме? Тырышам. Күп эшләргә тырышам. Нисек килеп сығалыр инде, уныһын әйтә алмайым. Изгелек күп эшләһәң, ожмахҡа эләгәһең тиҙәр. Ышанаһығыҙмы шуға? Моғайын ышанамдыр. Ышанам. Әммә изгелекте ожмахҡа эләгер өсөн генә эшләргә кәрәкмәй. Был һинең күңелеңдең һәм үҙеңдең эсеңдәге булған ынтылыш булырға тейеш. Потребность. Әгәр дә һин уны эшләмәйһең икән, тимәк, һинең үҙеңә насарлыҡ килә. Уны изгелекте эшләргә еңелме? Еңел. Еңел, әлбиттә. Сөнки һуңынан, әгәр дә һин ниндәйҙер яҡшы әйбер эшләйһең икән, изгелек эшләйһең икән, ул бит һиңә тағы ла ҡайта. Ул кешеләр һиңә шулай уҡ яуап бирәләр. Һәм изгелек көтмәгән ерҙән килә ул һуңынан. Һин фақат шул кешенән генә һин миңә изгелек эшләргә тейеш дип әйтеп түгел. Нишләп кешеләр насарлыҡ эшләйҙәр? Мин дә аптырайым, нишләп эшләйҙәр икән улар насарлыҡты. Аңламайҙар шул ябай ғына әйберҙәрҙе. Ауыр мәлдәрҙә һеҙ ярҙамды кемдән һорайһығыҙ? Хоҙайҙан. Хоҙайҙан. Һеҙ ҡасан иланығыҙ? Ҡасан? Иланығыҙ. Иланым? Көндә илайым. Миңә? Ну, нисек дип әйтергә һеҙгә. Артистың психофизический аппарат тиҙәр беҙҙә. Ул бик нескә булырға тейеш. Һәм һәр бер әйберҙе ул тиҙ генә ҡабул итеп, тиҙ генә реакция бирергә тейеш. Һәм ул артист шуға өйрәнеп китә. Әйтәйек, кино ҡарағанда ла, йәки башҡа кеше менән ниндәйҙер көсөргәнешле хәлме, ниндәйҙер бәлә булһа ла, ул әлбиттә беренсе реакция күҙ йәшенә бирә. Таңсулпан апай, һеҙ ҡасан рәхәтләнеп көлдөгөҙ һуңғы тапҡыр?
1 минут элек кенә һеҙҙең менән бергә. Һеҙ бәхетле көнөгөҙҙө хәтерләйһегеҙме? Ҡапыл ғына иң бәхетле көнөм тип ниндәйҙе әйтәйем икән. Беләһегеҙме, әҙәм балаһы бәхетте бына ошо минутта туя алырға тейеш. Һәм элек йәш саҡта уны туя белмәйһең. Шулай кәрәк икән, бәхет алда һине көтәлер, ҡайҙалыр тип уйлайһың. Бәлкем һеҙ ҙә шулай тип уйлайһығыҙҙыр. Ә бына йәшәй торғас аңлайһың, әҙәм балаһының һәр тыныс атҡан таңы бәхетле. Һәм бына мин һеҙҙең алдығыҙҙа ултырам һәм ошо минутта бәхет кисереп ултырам. Һеҙҙең менән танышыуға бик шатмын. Һеҙҙең ҡиәфәттә мин буласаҡ Башҡортостандың танылған рәсемдәрен күреп ултырам. Шуның менән бәхетлемен. Бәхеттең төҫө ниндәй ул? Һеҙҙең өсөн. Лазурно-бирюзовый тип уйлайым. Бына мин был турала бер ваҡытта ла уйлағаным юҡ ине. Һеҙ был һүҙҙе, был һорауҙы биргәс, миңә ҡапыл шундай төҫ күҙ алдыма килде. Ҙур рәхмәт килеүегеҙ өсөн, Тансулпан апай. Беҙгә һеҙҙең менән бик ныҡ оҡшаны. Рәхмәт. Рәхмәт, балаҡайым. Мин һеҙҙең һәммәгеҙҙе лә бик яратам. Артабанда беҙ һеҙҙең менән осрашырбыҙ дип уйлайым. Бында студияла булмаһа, беҙгә килерһегеҙ ҡунаҡҡа, спектаклдәр ҡарарға. Һәм артабан һеҙҙең үҫешегеҙҙе, һеҙҙең бына профессионал яҡтан рәсәм булып өлгөргәнегеҙҙе күрергә ятһын. Мин һеҙгә ысын күңелдән уңыштар теләйем. Выставкаларға саҡырығыҙ. Килербеҙ, Алла бирһә. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Тамыр студияһына мин инде күптән килгәнем юҡ ине. Был студия саҡ донъя күрә башлағанда ғына үҙемдең бәләкәй балам менән, Рената менән бында килгәнем бар ине. Хәҙер бөтөнләй икенсе һәм тапшырыуҙар да бик матур, бик күп һәм ҡыҙыҡлы. Был тапшырыу бигерәк тә, сөнки бер юлы балалар эшләп тә ултыралар, һәләттәрен дә күрһәтәләр һәм төрлө ҡыҙыҡлы һорауҙар биреп, улар күп ваҡыт мине шаҡҡатырҙылар. Яңы быуындың бына ошо тиклем фәлсәфәүи ҡарауҙары тормошҡа шатландыра, әлбиттә. Мин әле юл буйы уйлаясаҡмын, нишләп кенә уларға бына шулай тип әйтмәнем дип. Бәлкем шуның менән уның ҡиммәте шундалыр. Тансулпан апай миңә бик оҡшаны, сөнки ул көләс, яғымлы. Уның күҙҙәрендә күренеп тора, ул тормошта күп күргәнен. Шундай тыныс ҡына кеше. Миңә уның мәңгелек, мөхәббәт тураһында, яҙмыш тураһында уйланыуҙары оҡшаны. Миңә уның яуабы оҡшаған космосҡа осҡан килмәй тигәнен. Миңә изгелек тураһында яуап оҡшаны. Һәм үҙемдең портретымда мин уны йәш кенә төшөрҙөм. Бөтә эштәр араһынан бына ошо 2 портретты һайлап алыр инем. Алсын һәм Айдар төшөргән портреттар. Әгәр дә был Алсын төшөргәне абстракция формаһында булһа, быныһы инде психологический портрет дип әйтер инем мин. Икеһе лә миңә хатта оҡшаны.